Nō te ata nei i whakanui ai a Callaghan Innovation i tō rātou huritau tuarua, ā, i roto i ngā whakanui i te ata nei ka puta i a rātou tō rātou pīkoko ki te whakapakari i ngā pakihi Māori. I reira a Heta Gardner. He kamupene e mōhio pū ana ki tana arotahi. We're really thinking outside the square. Innovation by name, innovation by nature. Koinei a Callaghan Innovation, he whakanui i tana rā whānau tuarua te mahi, mā te whakarewa i tā rātou kaitiaki ki te tari matua ki Pōneke. Engari e ai ki a Hēmi Rolleston, te tumu whakarae mō tō rātou pekanga Māori, e kore tā rātou aroha ki te whakanui i ngā pakihi Māori i te mahi whakapaipai noa. We're working with a whole range of iwi organisations and it's our, our platform to use science and technology to really take it to the next realm. Just on Friday signed a MOU with Wakatu Incorporation, so one of the largest Māori organisations that's been doing business globally for a long time. Nā Tā Paul Callaghan tēnei kamupene i whakatakoto, he tangata i kaha whakapuaki i ana whakaaro mō te wāriu o ngā pakihi Māori. He whai kua hiki ake te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell, he tānga manawa hoki mō Rolleston. We'll be working hand in hand with what the Minister of Māori Development is suggesting for Māori, and so it's our role to really work with those that are really, really willing and able to take it to the next level. Ko ngā rauemi me ngā mōhiotanga kei waenganui i ēnei pakitara e whā, te take ka whai oranga a ngāi Māori ki tēnei hunga. Where Callaghan Innovation can play a role, it can use its science and its research capabilities and its technical capabilities and its ability to give grants to Māori organisations to really lift them. Kei te kitea te āhua tino whakaaro hou o tēnei kamupene huri noa i tēnei whare. Ki tētahi pito ko wēnei he tūru mau reo motuhake, ā, ki ngā wini huri noa he kōrero mō te marea. Ki konei, he whakataukī Māori. Me tō rātou whakataukī matua e iri ana ki tōna urunga, me te manako ka ea taua ahunga whakamua. Heta Gardiner, Te Karere.